En este tutorial vas a hacer este llaverito de gatito súper lindo, súper fácil, sin costuras, con muy poquito material y perfecto para principiantes. La lista completa de materiales te la voy a dejar en la descripción del video, pero tú puedes utilizar la combinación de colores que prefieras para hacer el gatito que tú quieras. Así que prepara tus materiales porque vamos a comenzar. Si no me conoces, me presento, yo soy Romy, bienvenida a Catartist. Con el color de estambre que tú quieras vamos a comenzar haciendo un anillo mágico. Para esto rodeamos nuestros deditos para formar una cruz de esta forma. Pasamos el gancho por abajo y después por arriba de las vueltas que se nos hicieron en los dedos. Jalamos, giramos, tomamos hilo por debajo y pasamos hacia afuera. Así vamos a tener la primera cadena y el anillo mágico. Pasamos el gancho por el anillo, tomamos hilo, sacamos y tenemos 2 hebras en el gancho. Tomamos hilo, sacamos y así tenemos nuestro primer punto bajo. De nuevo pasamos el gancho por el centro, tomamos hilo, sacamos, tomamos hilo y sacamos por las 2 hebras. Tenemos el segundo punto bajo y en total tenemos que hacer 8. Tomamos el extremo corto y jalamos para unir ambas puntas. Y en el primer punto bajo que hicimos vamos a pasar el gancho. Tomamos hilo de nuevo, sacamos y aquí es opcional la manera en la que tú prefieras tejer. Escoge con la que te sientas más cómoda. Si te gusta tejer circular, es decir, sin cerrar ninguna vuelta, aquí vas a continuar haciendo tu punto bajo. Si como yo prefieres cerrar las vueltas, vamos a hacer un punto deslizado pasando la primera hebra por la segunda. Tomamos hilo para hacer otra cadena y en el punto bajo, no en la cadenita que hicimos, sino en el mismo punto bajo, hacemos otro punto bajo que será el que vamos a marcar. Para esta siguiente vuelta vamos a hacer puros aumentos para pasar de 8 puntos a 16. Para esto, teniendo el primer punto bajo, en ese mismo punto, en ese mismo huequito, vamos a pasar el gancho y hacemos otro punto bajo. Repetimos en el siguiente, haciendo 2 puntos bajos en el mismo punto bajo. Y así continuamos toda la vuelta, para tener al final 16 puntos. Quitamos nuestro marcapuntos y de nuevo, si tú elegiste hacer vueltas en espiral, cada inicio de vuelta lo vas a continuar con el punto bajo. Y si prefieres cerrar las vueltas, aquí hacemos el punto deslizado, cadenita y punto bajo. Marcamos. Y tirando con cuidado de la hebra que nos quedó corta, vamos a cerrar el anillo mágico. En la vuelta que sigue vamos a hacer 3 puntos bajos y un aumento, repitiéndolo 4 veces para tener 20 puntos. Es decir, vamos a hacer 3 puntos bajos normales y en el cuarto hacemos un aumento. De esta forma y lo repetimos por toda la vuelta.
Marcamos el inicio de la vuelta y repetimos de nuevo 3 puntos bajos y un aumento, pero esta vez lo vamos a repetir 5 veces y al final vamos a tener 25 puntos. Marcamos el inicio de la vuelta y continuamos haciendo 4 puntos bajos y un aumento, repitiéndolo 5 veces para tener 30 puntos al final. Hasta aquí hemos hecho 5 vueltas y tenemos 30 puntos en esta vuelta. Vamos a hacer 5 vueltas más de 30 puntos bajos para ir haciendo el cuerpo del gatito. Así nos debería de ir quedando y ahora vamos a comenzar a disminuir. Iniciamos con una vuelta de 3 puntos bajos y una disminución. Y para hacer la disminución vamos a pasar el gancho por el frente hacia arriba. De esta forma, tomamos la hebra del frente, giramos y repetimos en el siguiente punto. Aquí hay 3 hebras en el gancho. Tomamos hilo, sacamos por las 2 primeras, nos quedan 2, tomamos hilo y volvemos a sacar por las 2. Y así por toda la vuelta para tener 24 puntos al final. De aquí con una aguja para estambre y estambre color negro vamos a coser la carita, vamos a bordarla. Vamos a contar de arriba hacia abajo 7 vueltas. En la número 7 por la parte de arriba vamos a pasar la aguja y sin jalar completamente el hilo vamos a hacer una línea vertical pasándola hacia abajo para formar esta pequeña línea. Lo repetimos un par de veces para hacer más gruesa la línea y que parezca un ojito. De aquí vamos a contar 5 puntos. Y por la misma vuelta vamos a hacer de nuevo un par de vueltas verticales. Así nos debería de quedar y en el punto que está justo al medio tenemos 5 puntos que separan cada ojo. En el punto que está en el centro vamos a pasar la aguja pero por la parte de abajo de la vuelta por la que estábamos bordando los ojitos. Y hacemos una línea vertical hacia abajo, igual por el centro. Y por la parte de arriba, pegadito
a la línea que acabamos de hacer, vamos a hacer un par de vueltas acostadas para hacer la nariz. De aquí, para hacer los bigotes, vamos a pasarnos hacia la vuelta número 8, que sería esta de aquí, donde tenemos la línea vertical de la boquita. Dejamos de 1 a 2 puntos de separación de los ojitos y vamos a hacer una línea de entre 2 y 3 puntos de largo, inclinada hacia arriba. Y sacamos por la parte de abajo, a la misma altura del bigote. El segundo bigote lo vamos a hacer del mismo largo, pero completamente derecha la línea. Y repetimos del otro lado a la misma altura. Así nos va quedando. Vamos a continuar y en la siguiente vuelta hacemos un punto bajo y una disminución, repitiendo 8 veces para tener 16 puntos. Rellenamos. Y terminamos con una vuelta de 8 disminuciones. Quitamos el marcapuntos, pasamos el gancho por el primer punto y hacemos un punto deslizado. Cortamos hilo y cerramos. Y para cerrar la parte de abajo, igual con una aguja para estambre, la vamos a ir pasando por el centro de los puntos para tomar la hebra del frente. Así por cada uno de los puntos. Vas jalando poco a poco. Y al completar la vuelta terminas de cerrar, con cuidado para que no se rompa el hilo. Y aquí hacemos un par de nuditos. Escondemos el hilo y cortamos. Así nos debería de ir quedando la cabecita del gatito. Y ahora, con cuidado, si tienes alfileres, vamos a hacer lo siguiente. Vamos a marcar a los lados en la vuelta número 2 de esta forma. Y si lo ves de frente, cuida que estén más o menos a la misma altura, que no te vaya a quedar uno muy atrás o muy adelante. Y después contamos 3 puntos y marcamos de nuevo, igual del otro lado, y cuidando que nos queden a la misma altura. Y ahora, con mucho cuidado para que no te vayas a picar, vamos a tomar el estambre del color que tú quieras para hacer las orejas. Levantamos un poquito el alfiler que tenemos más abajo y pasamos el gancho por ese punto que te marca hacia atrás, de esta forma. Tomamos hilo y sacamos, quitamos el alfiler si te estorba y hacemos una cadena. De aquí tomamos hilo y por el punto que sigue hacia arriba vamos a repetir lo mismo, pasamos el gancho por ese punto hacia atrás, tomamos hilo
Sacamos y tenemos 3 hebras en el gancho. Tomamos hilo, sacamos por las 3 para hacer un punto medio alto. Tomamos hilo de nuevo y en la fila que sigue repetimos, pasamos el gancho hacia atrás. Sacamos, tenemos 3 hebras, pero aquí vamos a tomar hilo para sacar por las primeras 2 hebras. Volvemos a tomar hilo y sacamos por las otras 2. Hacemos 2 cadenitas. Tomamos hilo y en esta misma fila volvemos a hacer un punto alto. Tomamos hilo y sacamos de 2 en 2. Y en la fila que sigue hacemos un punto bajo. Cortamos hilo, cerramos y con ayuda de una aguja vamos a pasar la aguja por la vuelta de arriba y sacamos hacia atrás. Otro extremo repetimos y sacamos por donde sacamos la fila anterior, la tira de estambre anterior. Aquí hacemos un nudito. Cortamos y con ayuda de unas pinzas o las tijeras escondemos el nudito. Así nos queda la orejita y por el otro lado vamos a comenzar por una fila más arriba. Tomamos hilo, sacamos y hacemos la cadenita. Y de aquí vamos a empezar al revés. En la vuelta que sigue hacia abajo, hacemos un punto bajo. Tomamos hilo y en el que sigue hacemos un punto alto. Después 2 cadenas. Tomamos hilo y en el mismo punto hacemos otro punto alto. Tomamos hilo, en el que sigue hacemos un punto medio alto. Y en el último donde teníamos el alfiler hacemos un punto deslizado. Cortamos hilo y repetimos lo mismo para esconderlos y hacer el nudito. Y listo, así nos debería de quedar. Opcionalmente, si tú quieres, le puedes pintar las mejillas. Le ponemos el llaverito y listo, terminamos nuestro llavero de gatito súper lindo y súper fácil, sin costuras. Si prefieres con este mismo patrón, también lo puedes hacer en chenil, queda igual de lindo. Y puedes utilizar los colores que tú quieras para hacer el gatito que prefieras. Dime qué te pareció este tutorial, déjame tus opiniones en los comentarios. Te invito a que le des like a este video, te suscribas a mi canal y lo compartas con cualquier personita a la que le gustaría hacer su llavero de gatito. Aquí en pantalla te voy a dejar otros tutoriales que podrían gustarte. Y en la descripción del video te dejo mis redes sociales y el material que utilicé para este video. Dime qué otro animalito te gustaría que hiciéramos en el siguiente tutorial. Nos vemos en el siguiente video. Bye.